outside. Tati girl. Yes, Auntie Mama. Come here, likkle deh. Come here. Yeah, come. Boy, mi feel stressing. Auntie Mama, a wah happen? Mi tell yuh seh mi feel stressed out, Tati girl. So wah happen? Why? Mi nuh have no money. No money at all. And mi father nuh send no money come gi mi. So mi haffi go send over no auntie fi 1, 2 week. Auntie Mama, so yeah, a how long mi a go stay over deh? Yuh a come look fi mi over deh? Yuh a go stay over deh fi 1, 2 week, Tati girl. Yuh a come look fi mi? Over deh come look fi yuh now. Yes, man. Yuh know yuh auntie wi gi yuh likkle food and dem something right now, because right now mi broke and nothing nah gwaan. So just go over deh so yuh can get di likkle food. Alright then, mi a go pack. Yeah, just go pack some clothes and bring yuh over deh, yeah, and then come back fi yuh. Alright, inna 2 week. Yeah. Mama, mi ready. Alright, Tati girl. Just gwaan, mi come look fi yuh, alright? Yeah. Bye-bye. Later. Yeah, bye, Tati girl. Bye. Bare trouble mi a go gi over deh fi dem send mi back. Unu just watch and see. You serious?